Der Server Room. Hammer glei. Do, was haben se dann do? En Putzroboter, geil. Mehr der haben. Jo, Trepp dann. Ja, dann Flammenwerfer, der Damage. Soll ich mich einschreiben, oder was? Archiv. Code 5 in proximity. Report, Code 4. Hands in the air. Keine Panik, bin bloß ich. Das berühmt-berüchtigte Archiv. Aha. Einen hammer noch. Oder nicht? Oh, paar mehrer. Dispatch, need backup. Ja, das war eine bittere Pille, tät ich sagen. Oh, wie schaut denn do aus? Um Gottes Willen. Da vor Schreck seine Haxen verloren. Ja, alles verbarrikadiert. Aha. Die Halle des Schreckens, oder wie? Alter, nix zu sehen. Oh. Put it down! Moment, der Anzug pfeift schon wieder. Dieses Klump. Drop your weapon! Das is die Frage, wie komm ich do uff? Zum Aufräumen. Aha. Vorsicht, Kimmy. Besten so. Alter, da gibt es Munition. Die ich allerdings nicht brauch. Nicht der Server Room? Kann das ausgehen? Enemy sighted. Oh ja. Da was los. Mag einer schauen? Nee, gut, oder? Muss ich wieder. Is er mehr, oder? Ja, Rüppel. Weil auf die Entfernung wird das nix sehen. Proximity detected. Freunde, oben da. Jawohl, da fliegen sie. Einen hohen Bogen. Block 1A. I copy. Bitte, Server. According to our dead informant, this server will access the weapons R&D data. It's still on a legacy system, so our guy was trying to delay the migration. Gibt's Trouble? Alert. Unauthorized access detected. Please report to Magistrate Security immediately. Hold it! Shit, that was our only shot at getting this data. Look, the central mainframe's on the top floor. The entire network's encrypted. Not a chance in hell. Ja. Ihr Freund, Sonic. Ja, fleißig in die Haxen, gell? Hilft immer. Block 2B. Aber do möcht ich gar net hin. Möcht ich nimmi uffeh. Do eine, in den Kabelschacht. Wie schaut do vorne aus? Do is nix. Ja gut, hilft eh nix, oder? Die Pflicht ruft. Nein. Flinte brauch ich. Aha. Da wurden die Pappenheimer. Is er hie? Hands up! Wo? Over here! Unten aa noch. Hammer gleich. Wobei, war e Schuss ins Leere, oder? Oh, das is e Kämpfer. On the ground. Wie schaut's aus mit Munition? Nix do. Wobei, ich hab noch genug. Zum Saufe dann. Squad, code 5. Hit the deck! Grenade! Oh. Aha. Da drin is das Schlamassel. Kemmen die? Einer geht. Einer geht immer. One down. Ja, Buam, dürft schun ausschauen. Wobei. Finding cover. Ja, bleiben grad do zwo, gell? Lass die überrenne. Mit Flinte und Bullet Time. Wo is der andere? Wo is er? Direkt das, da liegt er gut. Da stört er keinen. Und dann drück ich da mal den Knopf, oder? System located. Scanning network encryption. Da schnell raus. Suspect armed. Recon's reporting a drop. Building and searching for you. Be careful. elevator is out of service. For your safety, please refrain from using the elevator at this time. Was sagt er? Geht doch. Er geht nicht. Scheiße. Oh. Warning. Evasive action required. Let me see some. Keine Panik, bin bloß ich. Ja, das war er. Staff only, wo möcht ich dann hin? Do rein. Ach so, der geht.